depression, and feelings of isolation. 9:5 with the Black Rose of the station. Thelela impilo yakho ngokwezempilo. Zigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. 9:5 with the Black Rose of the station. 24 imizuzu phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock nditshilo ke ndathi ke May is also Hypertension Awareness Month. Namhlanje ke kwingcebiso ngezempilo sincokola ke noSisibongiwe Nombaca, non-communicable disease manager, sakuthetha ke nge-hypertension okanye i-high blood pressure. Sijonga iimpawu zayo, izinto ezinokubangela ube ngumuntu one-high blood pressure okanye hypertension, indlela yokuyithintela kwakunye nokubaluleka kokwenza ezaa zinto ke mana sithi ke zi-check up rhoqo ukuze sikhusele impilo yethu. Khona ke na ke simbambe ngomnxeba, she's based in Vuyisile Mini Sub-District Department of Health. Mem, masibulise wethu sikwamkele inkosi ngoba nathi enkqubeni namhlanje. Mandibulise Bhukuchuma kakhulu nabamameli bonke nabaphulaphuli bonke ngokubanzi. Siyabulela wethu Sisibongiwe, nathi ngokwenza ixesha nathi siyayazi into yobana sikuphazamisile uphuma emithingini, kodwa nje sawuthi qhwi le then sikuphinde sikukhulule. Yintoni kanye i-hypertension and kutheni Sisibongiwe abantu kufuneka bazile ngayo? I-hypertension lento siyazi thina ngokuthi yi-high. Okay. Ubu-high ke obu kukunyuka koqondo lokufonta kwegazi apha emzimbeni wethu. So kuye kuthi ke ngoku lisawunyuka eli qondo sithathe into yobana siyagula. Into eyenzekayo, intliziyo idalelwe mosibana mayimpompe igazi ukwenzela uba likwazi ubana lihambe wonke umzimba. Okay. Xa limpontwa igazi limpontwa liphume entliziyweni, liphindele entliziyweni, liphinde kuvuleke ekuqaleni lingene entliziyweni, liphume kwelinye icala. Ngenxa kwento yokubana kuthi ngenxa yeengxaki ezithile, iimeko ezithile endizazichaza apha esifubeni, kufumaniseka into yokubana ipressure yethu ayiseyiyongo yesiqhelo. Ngokomthetho wakhona ipressure xa irayithi, sisithi igazi lethu limpompa kakuhle, liye limezarishwe. Kuthi ukumezarishwa kwalo sithethe ngoo-120 over 8, ngoo-170 over 8, over 70 nto okanye over yonke loo nto ilapha koo-180, 70 nto uyoma phakathi. Funeka ingazunanga phaa ku-50. Okay. Iphinde ingadluli phaa kwe-139 ngoba kwa uba iyofika phaa kwe-139 nayo ichaza ukuthi ikhona ingxaki ekhoyo. Ipressure ke zimbini, ikhona ipressure encinci, ikhona ipressure enkulu apho lisakhona igazi. Xa iyipressure ihlile kuxa imithambo izibekile kakhulu, then ukuvuleka kwemithambo kwenzeka into yobana ingakwazi umpompa kakuhle igazi liya. Kufumaniseke ngokumntu uzawufeyinta inzeke. Kuthiwe kulowo mntu une-pressure ehlileyo. Lona into eza kwenzeka ngoba kusube kukhona uxinzelelo apha emithanjeni, either ngumntu otyebileyo obangela into kufumanisa into yobana amanqatha acinizele imithambo. Ngoku imithambo ayikwazi umpompa kakuhle. So ithetha ukuthi ke ngoku laa nto okwakumnyanzela bezama umpompa ngenkani, yiyo le nto inyusa ipressure yethu. Kuye ngoku ivaleke ngoku kwabanye abantu ayiveli, ayibi nazimpawu. Kwabanye abantu iimpawu zayo iba yintloko umntu. Okay. Omnye umntu ade adunjelwe nangamaqatha. Ezi zinto zivele iyaxhomekeka kumntu nomntu. And xa sithetha ngoba iba khona kubantu abatheni, isikakhulu kuthi bantu badala ixhaphakile. Kodwa ngoku ngenxa yeemeko ezithile, into esiphila phaa, bayaqaphela ukutya esikutyayo ngokutshintshile kakhulu. Sitya inyama oko ezinamanqatha, sitya iitshipsi zethu, ezi zonke izinto ebezifanele into yokubana asizityi singabantu. Kodwa siyakunyanzelisa into yokubana sizitye ngenxa yeemeko esiphila phambi kwazo. Then ke ufumanisa ukubana ipressure yethu iyaqala phaa ku-age of 18 years. Then u-age of 18 years ke ngoku zii-teenagers zethu eziye zithi zibe pregnant, ziba pregnant apha ethubeni. Ke ngoku abanye abantu ezinye izinto eziye zenzeke
simazi into yokubana apha ekukhulelweni kwethu ekuba nepressure kwethu simazi ubana siyagula. Izinto ezininzi ziye zibe nayo laa nto ithi sinayo into eyenza into yobana sisenzeleleke kakhulu inyuke ipressure. Kuzawuthi umbuzo, le pressure ibangelwa yintoni na? Le pressure eyona nto ibangelayo kakhulu ndithe ndathetha nge-age, ndathetha ukutya, ndathetha nge-age, ndathetha ngokutya osukutyayo, wathetha ngabantu ba-overweight. Yes. ndathetha ngezi-stress because into eyenzeka buyaqaphela singabantu abasezistresini kakhulu. Emsebenzini, abantwana bethu abatya izidakamizwa, singabantu badala. So iye isinzelele loo nto. Ii-teenagers uyaqaphela sinabantwana abanabantwana bebancinci. So nazo ezo stress zokuba ufumanisa into yobana akufani nakuqala. Izinto ubomi bethu buye butshintshe ngoku. Esa stress sokuba ufumanisa into yobana ubomi obuphilayo awukwazi ukuphila ngenxa yemeko okuyo ngoku. So iyanika iyapressure, iyasiafektha. Abantu abatyebi ukutya esikutyayo kuye kusimisele i-cholesterol. Kuye kusimisele i-cholesterol. Iinyama ezibomvu, ngoba kaloku inyama ebomvu yethu inalaa manqatha anqumayo. So yiyo le nto uzawufumanisa utya inyama ebomvu kakhulu, funeka ukutya kakhulu ngazibhetele utye inyama yenkukhu. Okay. Nansi enye into nansi enye into endifuna ke singene kuyo sisibongiwe singagabadelanga kakhulu. Ndiyafuna uyazi into yobana kukho laa nto yobana xa ukhulelwe ufumanise into yobana ipressure yakho izawunyuka kakhulu ngelaa xesha. Ndiyarhalela uyazi mhlawumbi ukhe ucacisele nomphulaphula into yobana inoba yintoni unobangela waloo nto leyo. Number 2, iyakwazi into yobana ndibe ngumntu ozawuba nepressure during i-pregnancy then ukubeleka kwam ndibuyele back to unormal. Omnye umbuzo endinawo ngobana if ndizifumana kwezi zinto uzibalileyo bana ipressure yonyuswa zintoni ngamaxesha amanintsi, if ndizifumana ipressure yam yonyukile, zeziphi mhlawumbi izinto onokucebisa umphulaphula ekhaya into yobana xa unepressure eyonyukileyo usekhaya ungekho kufutshane neziko lempilo, zeziphi izinto okufuneka uzenze ukuyithoba ibuyele kunormal? Because you've also mentioned into ka-50 no-139 uba akufunekanga ibe above that. Xa uthe wayiva umzekelo ipressure usephende banditshilo amanye amaxesha awuyiva ipressure. Yeah. Abanye abantu bayayiva ke utsho ngebe nentloko ezingayo engasikiyo. Omnye wathi sipho ngamaqanda. Into ezibalulekileyo into yobana xa uthe waziva ezo zinto because usenoba nazo ezinto ndithetha ngazo ayophetsha. Okay. Ukuthanda into yokubana uhambe ubheke ekliniki ngoko nangoko. Okay. Ngakumbi xa utyile le ntloko lena ufumanisa uba ayipheli. Ndikhokhele into yobana inento nokwenza nepressure. Nala maqatha, yibona amaqatha ayadumba ipressure, ayadumba nayintliziyo. So lenzi kubalulekile ukuthi mawuye ekliniki ngoko nangoko ungaphinde uzawuthatha ntoni esendlini dibanise nantoni na. Ngoba kaloku njengoba siyazi uba xa sika nepressure, sika ngegazi, sika nemithambo, thetha intliziyo yakho siyakhona. So kubalulekile uye encedini ngoko nangoko. Okay. Mhlambi sisibongiwe if ndinazo ezimpawu ndiyadunjelwa zezinyawo zonke nje ezimpawu ze-pressure, but because singabantu thina abathi hayi wethu uzaziphelela, ukubone ne, hayi wethu uzaziphelela, ikhona mhlambi ingxaki ethi ubani abe uzawuhlangabezana nayo if une-pressure uncontrollable angade ayitreat mhlambi, if I can put it like that. Okay. Masiqale phaa kulaa ntloko bendithetha ngayo. Okay. Thethe ngegazi elixinzelelekileyo engahambi kakuhle methylene. Kudla ngokuthi igazi mos line-oxygen encedisayo apha emzimbeni, and igazi linezi-nutrients ezikhoyo phaa ngaphakathi. Yeah.
igazi once igazi lingafiki engqondweni kuye kudaleke ubonakala kulapho khona uzofumanisa abantu bayarizaltha besiba neentloko besiba nee-stroke. So eyona yena nto siyi-avoidayo enkulu kunazo zonke izinto si-stroke. I-pressure nayo engahambi kakuhle because kaloku xa ingahambi kakuhle laa gazi eliya alifiki kumalunga athile. Ukubaluleke kokuqala yinto izinto kaloku zizo ezikhupha yonke laa khekhi phaa emzimbeni kuba siyazi into yokubana zonke izinto ezityayo zinabo ubusefanyana obukhoyo phaa ikhemikhal ethile umzimba oyikhuphayo. Okay. So izinto azizukwazi ukusebenza, so izinto zizawuafektheka, ingqondo izawuafektheka, ubethwa si-stroke, kwantliziyo leyo naqala ngoku izawuafektheka because kaloku okakumane ipresa kastrong ufumana uba iyazama uxinzelela ayikwazi ukupresa ayikwazi ukupresa kakuhle. Kubangela into yokubana ii-muscles ezizayo zitsho zinyuseke, ingakwazi ke ngokumpompa kakuhle igazi, itsho igazi ke ngoku lingahambi kakuhle elantikeni emzimbeni. Laa nto ibangela mhlawumbi ezaa nyawo nalaa maqatha adumbileyo, kuba la maqatha adumbileyo abangelwa ngamanzi angaphumanga apha emzimbeni. Akenze uba ii-muscles because kaloku ngoku azikwazi ukuphila zilinyuse back elaa gazi nalaa manzi anyuka ezintweni akhuhle ahlale ke ngoku phaa ezilantukeni emaqatheni edumbile. So ziingxaki esesinazo, stroke esona sisibaleka kakhulu nokuafektheka kwezinto because izinto asikwazi ukuphila ngaphandle kwezinto. Yiyo le nto simazi ubana uba umntu umento yafa kuyanyanzeleka into yobana izanyele kakhulu into yobana makenzele uba kukantoni, uba wenza i-dialysis noba ufakelwa into uba kuyakwazi ufikelele apho kwelo thuba. Kaloku asikwazi ukuphila ngayo izinto zethu zingasebenzi. Mhlawumbi i-high blood pressure sisibongiwe isebenza mhlawumbi nge-diabetes. Xa ngaba mhlawumbi ndidiagnoswe into yobana ndine-high blood pressure, ndiye ndibe ne-treatment endiyityayo or ndiye ndicategorizwe as umntu one-chronic illness okanye kwenzeka njani? Okay, siqale kulo kugqibela umbuzo. Once ube ngumntu ona-hypertension ungumntu ona-chronic illness because kaloku amaxesha amaninzi ayinyangeki xa ikhona i-pressure, iyakhontroleka qha ngamayeza. Okay. Especially xa iselile kakhulu. Okwesibini, njengoba bendithethe imezarisha le-pressure yethu ne, yathi ke ngoku xa sifika phaa ku-80 or 90 to 39, 139 over 90, ngamanani wethu okugqibela nawa sisithi i-normal. Kodwa xa kulaa normal ingu-129, siye siwabaza amehlo, simane simthande kumbuyisa, simane simhlahla simbuyisa laa nto simjonge. 140 over 90, siye sida phayana ewe iphezulu ke ngoku, but iphezulu kwiqondo elisezantsi, le nto kuthiwa ngu-mild. Siye sijonge ke ngoku imeko ophila kuyo, sithi ke ngoku khawuyeke soko ukulantuka ukukhanya because kaloku i-nicotine isethubeni iyacontributa phaya ekuvaleni laa mithambo. Ityiwa khayifihle nayo inayo i-contribution. Uba uyaqaphela xa utye nje umbona ufumanisa ubana emalwimini nemilebezi zilisholo, so yile nto yenzeka nasemithanjeni ke because khawube ngumntu okhumathuma isiganana ukwenzela into yokubana noko sikubona ubana uphilile, ngumntu ophilileyo. So izinto ezenzekayo ezo ezenzekayo nakwi-high and ke ngakwiswekile and ke ngoku sithetha nge-diabetic. I-diabetic ezi-chronic illness izinto ezinomphumela kwi-high ngoba loku iswekile nayo yezezazo inyusa iswekile kwaze kwathi kufumanise ngoku ezo swekile zezo zidibanisa iswekile basapha emzimbeni iyajikile ngamafutha kube zii-cholesterol kube ziintontoni. So uba ngumntu sithi ngumntu onestress, awuthethe nomntu koko azizama ukusombululela iingxaki zakho. Laa nto ithi ubaba wakhe wayifuthi iBhayibhile laa nto uYesu wathi mazingasuswa, singasuswa apha ezingxakini, masiphile kuzo. Nathi ingxaki asikwazi usuka kuzo but funeka siphilile, ingxaki sikhona ngoba
So i-stress sawuhlala sihleli apha empini but kunokuba nendlela yokuphila naso i-stress singakugulisi. Oh, all right. Inkosi kakhulu wethu. Zongayo ezimpini into yobana akawuhlise nokutya akawuhlise notywala izinto ezinjalo icuba ke ngasisishisa ngoba icuba lona lizimbangele nekhensa sithi yeka icuba. Oh, okay. So okugqibela sisibongiwe ile ntuka kufuneka ndiyokwenza kangakanani okanye ngubani umntu okufuna, let's say andinazo mhlawumbi ezimpawu besike sathetha ngazo ekuqaleni zobana hleze kuthi kanti uchocholwa yi-high blood pressure okanye une-high blood pressure baleka ubheke ekliniki. Ndiyakwazi into yobana ndimane ndiyokwenza i-BP screening mhlawumbi ekliniki? Ewe Bhutima uyakwazi uyenza loo nto usuke uye ekliniki uyozijongela uvumelekile le nto usukucela hayi ndizaqala ndijeke especially xa ndithiwa xa ezi-age zingapha koo-40 nayo phambi ko-18 ufike uzijonge uthi hayi ndizazijonga nje uba ingaba ndiphilile na. Ucela uthetha ntonto utshekwe zonke ezinto uzithekwayo ubone uphinde uzinike ithuba ngelinye ixesha utshekwe zonke izinto uyakwazi uyenza loo nto. All right, sisibongiwe, siyabulela kakhulu. Ewe, Nkosi wethu sisibongiwe, siyabulela kakhulu wethu ngexesha lakho ube nemini emandi. Nkosi kakhulu nabantu abakhulelweyo asikhange sithethe ngabo ngabo ngabona abantu ba-asepta ngenxa yezaa-hormones zesikhupha kwizikhulelwe. Yeah. So iyaba-asepta kakhulu ipressure. Kubalulekile into yobana baqiniseke into yobana xa kuthiwa unepressure ephezulu khawuyitrite bana uzawunikwa iipilisi, khayitrite uzawuphinda uxelele into yobana hayi ithiwa ipressure ye-pregnancy. Oh, okay. Isenophinde iphele isibili okanye ukuthi ugqirha uzamxelela ithini. Inkosi kakhulu ezokuthumela. Enkosi kakhulu wethu sisibongiwe, siyabulela nathi ngexesha lakho. That was Ubongiwe Nombaxa, yena ke non-communicable disease manager useVuyisile Mini Local Municipality. Namhlanje ke besijonga wethu i-hypertension. One thing I loved about this conversation is that ubalule izinto esesikhe sancokola nathi apha ngazo ezingunobangela okanye ezingumhlanganisela wokuba ube uzazibona ngomso une-high lesibiza ngayo elokishini, because uthethe ngetyiwe eninzi. Besike sancokola noPhiliswa Bangongqongolo usenquba yethemba, sijonga ubungozi bokusebenzisa ityiwa eninzi apha kuMasakhane. Sike sathetha ngendlela ekufuneka sijonge ngayo indlela esitya ngayo kuba iyakwazi ukuchaphazela impilo yethu. I always say ke mna ke ne yitya but subaka. Uyabona ne, if ungumntu oyithandayo inyama etyebileyo, because ke ayikugulisi le nto, but it's just that uzama ujongana nempilo yakho at the same time. Watya amanqatha but suwatya amanqatha kakhulu. Ibangu udla ngokuthi i-dietitian yam ithi akho nto inomoshakala kuchuma ngemini enye. Even if you go to ugooglishe into yobana if nditye isonka, because mna ndine-problem nesonka. If nditye isonka namhlanje so ndiza kutyana isonka endisityayo nditya ulow GI wesonka. Sometimes uyakwazi ubufika ke engekho evenkileni qobana ndiyasibawela mani isonka yendoncupheka, yeah, understand. So I would buy isonka ke ngelo xesha elo. Akho nto imoshakalayo ngemini eyi-one, but sukutya isonka namhlanje nangomso nangalamini, then uzawuba khona umonakalo. So xa kusithiwa jonga indlela otya ngayo, not necessarily that yiyeke le nto uyityayo, but sukwenza kakhulu. Yeah, understand. We also touched based on indaba yobana i-stress yenye yento ebangela ubana abantu abaninzi babe ne-hypertension. Izolo kuPhakama Mfazi besandothetha ngayo into yobana kubalulekile into yobana xa ungumntu ube nendawo yokukhuphela. Uthi umama Nombaxa into yobana i-stress sawuphila naso soze sihambe kuthi, leyo into yona masiyixolele, kodwa iba nendlela yokwazi ukusimaneja i-stress sakho. Very much important into yobana ke mawube naloo nto leyo. That was the conversation yethu khona on our Facebook Vukani Community Radio, okanye ukhangele napha ku-website yethu www.vukanifm.org. Zabikhona pha as a podcast later on, okanye ungayitshekisha on our YouTube channel.
channel izabe ikhona nakhona as a pod, just to catch up if you do have idatha kwelo cala. Masikhangele ngoku into yobana ke siyofika kanjani kwiindaba zika-10 o'clock. Khaya Gwenje is on standby to make sure into yobana ke uzasiphathela into yobana ke what is happening in and around our world. Joe Thomas with Love Sin.